Bueno, vamos a dar inicio a la fogata literaria de parte de la Biblioteca Municipal Jesús María Yepes y la Casa de la Cultura. A las personas que están por acá cerquita, los invito para que se vayan acercando, para que compartamos un poquito sobre la palabra, sobre las letras, sobre nuestro lenguaje, el español o el castellano. Entonces iniciaré leyendo este escrito de Manuel Contreras Navarro, La unión de fuego y palabras en la fogata literaria. En la vasta narrativa de la mitología griega existe un relato que resuena con la esencia misma de la humanidad. El mito de Prometeo, un titán audaz que desafió a los dioses robando el fuego, un fuego celestial para entregárselo a la humanidad. En este acto de alevosía se forjó una conexión eterna entre el fuego y las palabras. Dos fuerzas que han moldeado el curso de la historia. En consecuencia, el fuego, don divino otorgado por Prometeo, ha sido más que una fuente de calor y luz. Ha sido el fermento de la comunicación y el intercambio de conocimientos durante las noches oscuras, creando un ambiente propicio para el florecimiento de historias y la formación de la cultura oral entre nuestros antepasados. A su vez, las palabras, como chispas que emergen del fuego, han encendido la imaginación y la creatividad en las mentes humanas con cada palabra pronunciada, dando origen a nuevas ideas, expresiones y formas de entendimiento que enriquecen los diferentes idiomas y la experiencia humana. Por tal motivo, en esta noche, honramos la poderosa alianza entre el fuego y las palabras, congregados alrededor de las llamas, evocando la energía espiritual del jamborí y la cautivadora voz del narrador que ameniza las reuniones, celebrando la riqueza y diversidad de nuestro idioma. Aunque jamborí no es una palabra española, nos conectamos con la hermandad que emana de su intención lingüística, que, según nuestra audaz inferencia traductora, no es más que amor manifiesto mediante un círculo alrededor del fuego. Finalmente, desde la Casa de la Cultura Ramón Eduardo Duque y la Biblioteca Pública Jesús María Yepes, anhelamos que esta velada trascienda como un simple evento, convirtiéndose en un recordatorio de la fuerza y la belleza de las palabras. Sea este un llamado a mantener encendido el fuego del conocimiento y la expresión de nuestra comunidad, que la fogata literaria ilumine nuestros caminos y nos inspire a seguir explorando los extensos horizontes del lenguaje. Sean todos bienvenidos. Vamos con esa... Bueno, agradecemos a Babos TV que nos acompaña en esta velada literaria. Daré el paso a Caterine, que nos leerá un mito, que es la formación del fuego, un mito indígena. Bueno, vamos a hablar del idioma español, pero qué bueno hablar de lo propio, ¿cierto? Entonces este libro es un libro de Miguel Rocha Vivas que recoge toda la narrativa indígena en Colombia, ¿cierto? Entonces acá hay un mito de una comunidad indígena que se llama los Chimila. Y los Chimila nos van a contar cómo los Chimila consiguieron el fuego. Antes, los Chimila no conocían el fuego. No había candela en el fogón ni en el monte. No hubo humo tampoco. Entonces, comían todo crudo. A mediodía, las mujeres ponían la comida sobre una piedra y al sol la tostaba un poco. Entonces le daban la vuelta y se tostaba un poco por el otro lado. Así fue que los Chimila sufrieron mucho y eran muy flacos. Al otro lado del gran río había otros indios que sí tenían fuego, comían carne asada y pescado frito y cocinaban bollos. Pero ellos eran enemigos de los Chimila. Una noche los Chimila iban por la ribera del gran río y veían al otro lado a los indios comiendo pescado. Estaban allá sentados alrededor de la candela y comían muy sabroso. Entonces dijeron los Chimilas:
¿qué vamos a hacer para conseguir candela? Si uno de nosotros va al otro lado, lo matarán los enemigos, y además se apagará la candela en el agua si vuelve nadando. Entonces dijo el brujo Jujún: yo voy a conseguir candela, y aunque me cueste la vida voy a traerla. Entonces el brujo se cambió en el sapo Mamú y saltó al agua. Nadó a través del gran río, y cuando vino a la playa, saltó entre los indios que estaban allá sentados comiendo pescado. Cuando vieron al gran sapo se asustaron, gritaron y corrieron. Entonces el sapo se tragó una brasa y saltó al río y nadó al otro lado. No se quemó ni se apagó la candela. Cuando vino a la playa, el sapo escupió la candela y dijo: mis hijos, aquí está la candela. Ahora hay que guardarla bien para que no se apague nunca. Pero el brujo se quedó sapo. Desde entonces, los sapos son gente como nosotros y no se deben matar. Los sapos son buenos. A veces de noche, el sapo canta en la selva y entonces las mujeres se levantan a poner más leña al fogón para que no se apague. Así fue como los chimilas consiguieron el fuego. Entonces, bueno, entonces lo que vamos a hacer ahorita es, vamos a tocar los tambores en una especie de llamado al sol, para robarle una chispa al sol y que esa chispa nos acompañe aquí en la fogata, para dar inicio a la fogata. Hagan un ritmo y vamos a robarle la chispa al sol. Tun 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 tun. Acá. Yo la tengo. Yo la tengo. Vamos a ver de acá perdido. Pues yo la tengo. ¿Se la tiene? La candela. A verla. A falta que sí se mantenga. Bueno, ya dimos inicio entonces el fuego. Ahorita lo encendemos un poquito más, ya robándole una chispa al sol. Daremos inicio a este día del idioma, celebrando en nuestro idioma español con un cuento. Lo podemos leer y está pues también ilustrado para que también lo puedan disfrutar y lo puedan deleitar. Y de postre una brújula. Y de postre una esdrújula. No sé si lean bien ahí, aclárelo allá, Caterine. Hay uno que ese es lo más borroso, él lo puso borroso. No lo ve. Ah, bueno, sí, válido. Más. Listo. ¿Puedes imaginar libros más viejos que tus abuelos? No. No están arrugados ni tienen anteojos o bastón. Sus páginas son amarillas y delgaditas.
como hechas de papel de China, y se visten de cuero con filigranas de oro, cual soñorones muy serios y elegantes. Son los viejos libros que con el tiempo se han convertido en el hogar de pequeños bichos. Fueron sus cascarabuelos, quienes hace miles de años se aventuraron a explorar los primeros papiros y pergaminos, donde antiguas culturas escribían su historia. Los primeros libros, escritos a mano, aparecieron cuando se inventó el papel. A los bichos les encantó el nuevo material, por eso, cuando surgió la imprenta y produjo cientos de miles de libros, empezaron a levantar en ellos sus primeras ciudades. Cuando descubrieron las viejas páginas de un libro lleno de agujeros, con diminutos túneles perforados de tapa a tapa o atiborradas de salpicaduras oscuras, habrás encontrado el vecindario de estos bichos, aunque lo cierto es que no se dejan ver con facilidad. No les gusta la luz del día, tampoco las personas. Les tienen miedo. Los humanos son terriblemente feos. Tal vez si la gente tuviera alas, antenas y varias patas, sería diferente. En bibliotecas antiguas o en venta de libros viejos, allí donde el papel se abriga entre cubiertas de cuero, algunas personas van de página en página dedicadas a investigarlos. Según los expertos, los bichos de los libros pueden ser de todas las formas y texturas, sea por su fisionomía, su alimentación o la marca personal que dejan en los libros. La mayoría han sido catalogados. Los hongos y las esporas se esconden en los pies de página, tomando la forma de las letras. Solo comen signos de puntuación y los de exclamación son sus favoritos. Las termitas, que son unas glotonas, engullen todo a su paso. De postre, prefieren las palabras esdrújulas. Arándano, plátano o níspero. Recorren con sus largas patitas los desconocidos caminos que hay de una página a otra, perforando profundas cavernas. Los pececillos de plata disfrutan nadar entre los paraísos y rasgan las hojas con sus afiladas escamas. Llevan una dieta muy poco balanceada, solo toman sopa de letras. Los piojos le provocan comezón al encabezado de las hojas. Sus largas antenas les sirven para rastrear mayúsculas. A su paso, abren hoyitos como pinchazos de alfiler. Sus gustos culinarios varían según la música de las palabras y el aroma de la tinta. Las carcomas carcomen textos enteros en una sola noche. Lamen letras con sus diminutas lenguas, dejando puntos ocres a lo largo de las páginas. Se alimentan preferiblemente de vocales. La más apetitosa es la I, por su sabor a vainilla. Las larvas de las palomillas crecen escuchando el murmullo de los relatos. Cuando caminan, dejan su caquita a manera de puntos suspensivos. Cuando crecen, sus pequeñas alas les sirven para volar entre las oraciones que buscan de frases de escritores famosos su alimento favorito. El hábitat de estos bichos libreros se reduce día a día, conforme avanza la tecnología.
Las tabletas no tienen la calidez del papel, el plástico y los metales de los que están hechas. Aparte de ser insípidos, son muy difíciles de masticar y digerir. Así que mientras en cada casa haya libros hechos de papel y tinta, los bichos tendrán un lugar donde vivir y apetitosas palabras para devorar. Al final, a todos, bichos o humanos, nos gusta saborear una buena historia y de postre una esdrújula. Las palabras no son todas iguales ni tienen el mismo sabor. Al menos así opinan los seres que habitan este cuento y muchos otros. Son los bichos curiosos y glotones que se devoran los libros literalmente. ¿Qué les pareció? ¿Cómo ven esa metáfora de devorar literatura? Y por ejemplo, ¿sabían que los sapos son personas y que no hay que matarlos? Según los Envera, que los sapos son personas por el mito y no hay que matarlos. En este cuento lo que muestra o lo que quiere como generar es una idea de que los libros se devoran, ¿cierto? Y que hay animalitos que los devoran en realidad. Este libro fue hecho con páginas seleccionadas de libros muy antiguos. Entonces ellos cogían esas páginas y las escanearon, les hicieron un tratamiento para poder incluirlo en estas páginas del libro. Este libro es muy valioso y es muy valioso en el Día del Idioma porque qué tanto estamos siendo devoradores de palabras, ¿cierto? No sé, ¿quieren opinar algo del libro? ¿Quieren contarnos algo, decirnos algo? ¿Qué les pareció? ¿Cuál fue el bicho que más les llamó la atención? Recuerden que están las larvas, los piojos, las orugas de polilla. Vean los piojitos, las larvas. Ah, no, estos son los pececillos de plata, sí. Estas son las termitas. Compre de sillas a 6 pesos. ¿Cuánto gasté? Ay, problemas de matemáticas. Bueno, este es uno de los cuentos como que queríamos traerle y también les quiero comentar sobre esta aplicación. Esta aplicación se llama Makemake. Makemake es una aplicación por suscripción, pero que las bibliotecas tienen de manera gratuita en la que pueden leer muchos libros digitales. No solo libros ilustrados, hay mucho tipo de literatura y es muy chévere porque no necesita como tanta carga de internet. Y se encuentran muchos libros porque uno entiende que a veces uno no tiene la capacidad de comprarle libros a los niños, por ejemplo. En cambio, como con estas alternativas se pueden pues como leer otro tipo de libros. Entonces, no sé, ¿qué tipo de libros les gustan a ustedes? Ahorita vamos a leer otro, pero Raúl va a seguir con algo que no sé qué es. Bueno. Ahorita iniciamos entonces con otro cuento, también para celebrar, digamos, el Día del Idioma. ¿Cómo? Sí. Vamos a hacer un juego entonces de palabras que se llama El Ahorcado. Entonces vamos a entrar ahí a internet y ponemos El Ahorcado. Un juego muy sencillo, pero bueno. La idea es que podamos disfrutar de las palabras del idioma español. Bueno, entonces comenzamos acá. ¿Tiene pistas? ¿Dónde tiene? No tiene pistas, pero es una palabra
de, ¿cuántas letras, Caterine? De 4 letras. Vamos a iniciar, creería que con la A, porque con la A hay muchas palabras con la A. Muy bien, excelente. Ya de... puede ser vaca, de esas 4, ya tenemos 2 A, entonces ponémoslo V. Pongamos la V. ¿O será vaca? No, la V no. Casa. Casa. Vamos con la C. Ay. Casa. Yo creo que va a ser casa. ¿Casa o cama? ¿Cuál? ¿Casa o cama? Cama. Cama, vamos a ver. No, ¡Oh! la S. Casa. Muy bien. La palabra es casa. Vamos a jugar otra vez. Excelente, muy bien para ustedes. Esta palabra tiene 7 letras. Hágale, ¿quién quiere? Bueno, vamos a iniciar así. Comienza Alejandro. ¿Qué letra crees, Alejandro? Una letra. Una letra de aquí que pueda, de estas 7, con la A. Listo, aparecieron 3 A. Sigamos, doña Liliana. La C. ¿No? La S. No. Ahí, ya está, mejor dicho, ya tenemos ahí el palo ya listo. Tú. La T. Ay, ¿dónde está? Se me fue la T. Al lado de la S. Nada, ya le pusimos la cuerda a ese ahorcado. Ay, ay, ay. No, espere, Emanuel. La M. Muy bien, la M. Am. Lámpara. Sí, la intentamos. Intentemos a ver. Sí, Sí, va a ser. va a ser la lámpara. Muy bien, aplauso. Bueno, sigue Caterine, 4 palabras. Ojalá que no sea casa, otra vez. Dinos, ¿qué letra? La E. ¿No es? Paola. La A. Ahora de atrás. Daniel. La S. Ah, ve, los negré a usted. Ya los voy a dar a ustedes. Muy bien. Harold. La O. Doña Yolanda. La T. Doña Natalia. La G. La G. Gota. Muy bien. Vamos a jugar otra vez. Diego. La A. Muy bien. Tenemos 2 A. Vamos otra vez entonces por acá a iniciar. Alejandro. La M. Muy bien. Doña Liliana. La L. Ya, yo más o menos ya sé cuál es. Palmada. No, porque la No, esto nada, no. No, P-A-E, al palma. Ah, no. Bueno, palmera. Palmera. Muy bien. Un boli de aguamazo para uno. Bueno, a ver, otra palabra de cuántas letras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Manejamos muy bien el español, no nos vamos a ahorcar. Empieza tú. La A. Muy bien. Al final, tú. La E. No. Emanuel. La P. De papá. Nada, ya pusieron el poste. Caterine. La I. Muy bien, ahí hay una letra. Doña Yolanda. La S. Nada, ya pusieron la cuerda. Harold. La U.
La U. La U. No, ay, ay, ay. Paola. La M. Daniel. La D. Muy bien. Doña Natalia. La O. Diego. La R. La R. Ah, ya. Rodilla. Muy bien, rodilla. Excelente. Bueno, ya les vamos a traer aromatiquita porque esto... sí, quedamos secos, quedamos secos. Último juego para que vayamos. Por la manzanilla. A ver, ¿dónde? ¿Quién sigue? ¿Quién sigue? Sí, seguimos por allí. Empiezan allá, empiezan. No, ya. Bueno, ¿cuántas letras son? Otras por acá, Alejandro. Son nueve letras. Alejandro. La A. Muy bien. Ay, yo quiero la palabra que no tenga. La O. ¿Tú? La C. Muy bien. Tú. La M. Emanuel. La S. Ay, no. Doña Yolanda. N. Ah. Caterine. En la última nos vamos a buscar. No, pero es que ahorita muchas vocales. Hay que poner vocales, porque ahora tampoco. Comencemos por vocales. Muy bien. Paola. Ay, no, ese No, comienza con un CA. No es virgen. ¿La qué? La B. Ay, ay, ay. Nada. Hola, si no ahorcamos. Ah, ya le pusieron la cabecita. La D. La D. Ay, ay, ay. Doña Natalia, ojo pues. La E. Ojo que ya armó. Diego. La R. Cafetería. Esa es. Bien. Ah, cafetería. Cafetería. Casi. Muy bien. Listo. Paramos ahorita. Vamos a leer entre el otro cuento. Caterine. Vamos a el otro cuento ilustrado para que dinamicemos y celebremos la palabra, celebremos la oralidad del lenguaje del español. Este cuento lo eligió Caterine, le pareció muy particular. Gracias. Listo. Ah, lo puso en filtros. Leer. Muy bien. No fui yo. No, No fui yo. no fui yo. A ver, espere, pues que ahí estamos ya con la palabra en español. A ver, leemos bien porque también hay parte. No fui yo. Bueno, este libro es de un gran ilustrador infantil. Los que tienen hijos, les recomiendo ese ilustrador y ese escritor es muy bueno, se llama Ibar Dacol y este es un gran clásico. Esta es una adaptación, pero es un gran clásico pues de Ibar Dacol. Entonces ya. Listo, perfecto. Y así vea qué bonitos estos libros ilustrados. No fui yo. Ibar Dacol. Había 3 buenos compadres que era Juan, José y Simón. Eran 3 inseparables amigos del corazón. Una preciosa mañana, clara, de brillante sol, se morían de las ganas de irse juntos de excursión. En canastos empacaron queso, papa,
salchichón, 2 tomates con lechuga, limonada, salpicón. Y escalaron la montaña con cuidado y atención, de a pasitos con maña, evitando un resbalón. Cuando estaban bien arriba, decidieron descansar. Alistaron la comida, se sentaron a almorzar. Vaciaron toda la cesta, la panza se les infló. Durmieron después la siesta, el sueño los sorprendió. Más tarde se despertaron y a tiempo de regresar, y entre todos empezaron a empacar, alzar, limpiar. Y Juan, que hizo un gran esfuerzo cuando se iba a arrodillar, se dejó escapar un mal viento que a todos puso a temblar. ¡Fuchifao!, exclamó José, tapándose la nariz. Digan cuál de ustedes fue, cuál fue el sucio, el infeliz. Simón contestó primero. A mí me llegó el olor. Que Juan lo explique, sugiero, porque eso sí, no fui yo. Juan se puso colorado, se enredaba para hablar. Con un cuento reforzado, se salvó de confesar. No fui yo el culpable de eso, fue un feroz ogro gigante, vestía enorme de gran peso, que hizo un ruido semejante. Los dos a Juan le creyeron y empezaron a correr. Por colinas y senderos volaron sobre sus pies. Después de trotar un trecho, pararon a descansar, y a Simón, desde su pecho, le salió un ruido bestial. ¿Quién fue? ¿Quién hizo ese ruido?, gritaba furioso Juan. Apesta queso podrido, qué asco, qué suciedad. Quita de mí tu mirada, dijo furioso José. Juro que yo no hice nada, juro que yo nada sé. Simón estaba nervioso, se puso a tartamudear. Tenía que ser cuidadoso y no contar la verdad. Un león pasó rugiendo, tenía un aliento atroz. ¡Qué bicho tan grande y feo! No había duda, era feroz. Hay que alejarse corriendo, dijeron Juan y José. Simón murmuró contento, bueno, de esta me salvé. Llegaron al pie de un tronco después de tanto correr, tomaron aire muy hondo y así se sintieron bien. Mas José respiró tanto por la boca y la nariz que un mosco salió volando al lanzar un fuerte ¡achís! Un moco. Ay, es que un mosco, bueno, imagínate pues. A Juan le cayó en la oreja. Ay, del asco empezó a gritar. ¿Qué es esto? ¿Un moco? ¿Una abeja? ¿Y quién me lo va a quitar? El culpable no fui yo, dijo Simón, indignado. Creo que el moco salió de José, que ha estornudado. Nuestro par de amigos, sinceramente. Nervioso, muy ofuscado, José se puso a pensar. No digas lo que ha pasado, mejor los vas a engañar. Allá arriba por el cielo pasó un pájaro pelado. Él lanzó esa cosa al suelo que en tu oreja se ha pegado. ¡Qué horror!, dijo Simón. Regresemos, dijo Juan. De pronto solo querían llegar prontico al hogar. A la casita llegaron, asustados y cansados, y sin comer se acostaron en su camita abrazados. Ya más tarde se sentía sobre el techo de la casa una extraña algarabía, una loca serenata. Eran 3 los que gritaban con horrible entonación. Eran 3 los que cantaban un conjunto aterrador. Avechucho el desplumado, ruge Tufos, el león, y por último, el malvado, ogro Flatos, el peor. Y así terminaron ese cuento de los 3 buenos amigos que fallaron en su intento de pasear un día domingo.
¿Listo? ¿Algún comentario? Comentario frente al cuento. El narrador. El que lee, el narrador. Bueno, Caterine, ¿qué podemos decir de estos cuentos con la importancia de las palabras en la lectura, la importancia del sonido del cruce de las hojas, que todo hace parte de este tema, la lectura y el tema de la oralidad? Bueno, mire, hay una cosa y es que estamos celebrando, si bien el Día de la Palabra, de todo esto, también es muy importante la atención en las ilustraciones. Y eso es lo que más atrapa a los niños y mayores, pero la literatura ilustrada no es solo para los niños, también es para los mayores. Por ejemplo, ahorita vamos a leer un cuento que se llama Eloísa y los bichos. ¿Ustedes lo han escuchado alguna vez? El cuento de Eloísa y los bichos es de un ilustrador y un escritor de Colombia. Y si tú lo pasas simplemente, pasas la vista y lo lees simplemente así, puede ser cualquier cuento, ¿cierto? Pero si nos detenemos en los detalles, vamos a ver que está presentando una problemática social. Entonces lo vamos a leer porque creo que acá, o vamos a ver si está regreso a casa, porque creo que ese no está acá. No sé si quieren comentar algo del libro, no sé si conocían a Ibar Dacol, qué otros libros han conocido de él. ¿Les gusta, no les gusta la literatura ilustrada? ¿Les parece aburrida? ¿Qué otros libros conocen? ¿Qué otros juegos de palabras? Hay alguien que también trabaja mucho con las rimas, que también es colombiano. ¿Quién será? Rafael Pombo. Rafael Pombo, ¿cierto? A ver, ¿cuáles no sabemos de Rafael Pombo? ¿Se saben alguna? Siempre nos ponen esa en la escuela. La pobre viejecita, ese también es muy bueno. Simón el Bobito. Pero se lo saben. ¿Quién se lo sabe? Ay, qué rico sabérselo uno recitar. Ajá, solo carnes, huevos, legumbres. Y mentiras que tenía nomás 100 vestidos, pelucas. Ah, no está. Ah, más está camino a casa. No, es que yo no he tenido tiempo completo de Vea, Eloísa y los bichos, como yo les dije, está hecha por un autor que se llama Jairo Buitrago. Jairo Buitrago tiene toda una serie alrededor de las problemáticas sociales que se viven en Colombia. Hay otros libros que les recomiendo también que de pronto los busquen. Uno es sobre la independencia y el otro se llama Camino a casa, que es sobre el Bogotazo. Entonces vamos a leer Eloísa y los bichos. No sé si alguien me quiere ayudarlo a leer. Tú, pues. Pero solo un pedacito que me da pena. Dale. Hágale. Yo te lo voy pasando. Tona y se le olvida la pena. Eso. Eloísa y los bichos. Quiero que se fijen muy bien en las ilustraciones y después comentamos un poquito sobre eso. Si quieres hasta este ladito, para que lo vean bien. Ahí lo ves bien, ¿cierto? Sí. ¿Qué vemos ahí? Personas, animalitos. Hay una niña con fotos con animalitos. En esos días usted no lo leyó. Y hay solo dos personas que son personas, ¿cierto? Los otros son puros bichos, ¿cierto? Aquí. No soy de quién. No soy de aquí. Ah. Llegamos
Una tarde cuando yo no era pequeña. Cuando yo era pequeña. Llegamos, no soy de aquí, llegamos una tarde cuando yo era pequeña. Muy bien. Acércate a ese papel. Es muy duro. Para que puedas leer bien. Mientras papá trabajó me quedaba en la escuela. Mientras el papá buscaba trabajo, ella se quedaba en la escuela. Pero ¿qué vemos ahí? Miremos la ciudad. ¿Qué cosas hay ahí? Exacto, es una ciudad que solo hay bichos. Sigue tú. Como un bicho raro. El principito era difícil, no será tan distreta con los deberes. Al principio era difícil no ser tan diestra con los deberes como otros compañeritos que ya estaban ahí, en la ciudad. Y ser la más pequeña de la fila. Bien. O que los recreos fueran tan largos. Muy bien. Casi tan largos como las espera en las rejas. Muy bien. Volvimos a casa sin hablar con nadie. Y algunas veces nos perdíamos en las ciudades. Pero sin aprendimos en conocerla. Así aprendimos a conocerla. Muy bien. Con el tiempo ya me sabía el camino a la escuela. Y yo me importaba tan que papá me dejara. Ya no me importaba tanto que papá me dejara. Porque los días pasaban más rápido. Poco a poco nos hicimos a un lugar. Excelente. Pero nunca olvidemos lo que había quedado atrás. ¿Qué creen? Viendo las imágenes que hay ahí, ¿qué creen que había quedado atrás? Vamos pensando, veamos todos los cuadros, veamos toda la ilustración. Tratemos de fijarnos mucho en los detalles. Es verdad que no nací aquí, pero en este lugar aprendí a vivir. Bueno, así termina el cuento. Muy y ahora bien, miren excelente. más fotos. En esas fotos pasa lo mismo que hace ratico. Algunos de ellos son bichos, ¿cierto? ¿Qué creen? ¿De qué problemática social creen que esté hablando el cuento? ¿De qué problemática social creen que esté hablando el cuento? ¿A qué les suena? A la migración. Exacto. Este libro lo hace él en el marco del desplazamiento forzado y él quiere expresar cómo un niño se siente a la hora de venir del campo. Miren que acá hay unas imágenes en las que, por ejemplo, acá todos los que eran bichos eran realmente sus compañeros. Ahí ella es el bicho, ¿cierto? Pero por ejemplo acá ellos perdieron a la mamá por el conflicto armado, ella venía del campo, miren, siempre hay fotos del campo. Entonces ellos empiezan a hablar de esto, de la problemática social. Todo lo que es tan común para la ciudad no es común para ella. Tomarse una foto, no sé, volar por las ventanas, cositas, para ella no es tan común. Y algo que él también hace en esta ilustración es que no sé si se fijaron, pero miren que los árboles salen de los edificios. O sea, lo que él también trata de expresar a través de esta ilustración es que ellos no solo se fueron a ese lugar y perdieron su identidad y aprendieron la identidad de ellos, sino que llevaron un poco de su identidad a ese lugar y que ahí empezaron a crecer también las plantas que eran representativas de ellos, que era lo que hacía que ella fuera, por ejemplo, campesina. Cuando se lean el libro, porque no lo tengo acá, se llama Camino a Casa, ojalá se den a la tarea, eso está en internet, y lo lean. En ese libro usted lo lee y no pasa nada, pero si usted se fija en fechas, en los cuadros, en el periódico, las ilustraciones hablan de otra manera, cuentan otra historia más allá. Entonces van a ver
que es una historia de una niña que se queda sin papá o que sufre por el padecimiento del Bogotazo. Entonces, él así de esta manera con Joe Senar, que es el ilustrador, cuentan como todas estas historias y tienen toda una serie sobre Colombia. Ese libro se lo recomiendo mucho y sirve mucho para conversar, para hablar en otros contextos. Bueno, ya, no sé Raúl qué sigue. El otro, el que les recomiendo, se llama Camino a Casa. Bueno, ya De Jairo Ultra. queremos también, obviamente, hacer honor a nuestra primera lengua, y es la lengua nativa, la lengua indígena. Caterina nos va a compartir unos audios para que aquí alrededor del fuego, que ya esa chispa del sol ahora sí cogió fuerza, recordemos estos ancestros al lado del fuego, porque el fuego es el que trae, donde sale la palabra, donde las familias se recogen, ese tema de cocina, ¿cierto? Entonces escuchemos un poco, escuchamos un poco sobre este audio, cosas que pasan en el barrio fino. Y cuataba kumita mama kumura y no kumitaría lumutarica pelo. Esta es una colección que se llama Agua, Viento y Verdor. Agua, Viento y Verdor es una colección que viene con un libro grande que está en la biblioteca, y en ese libro vamos a encontrar muchas historias indígenas. Este es uno de los CD, es el 5, o sea, son muchos, en el que ellos empiezan a poner un poquito de sonidos de la naturaleza, pero además se cuentan historias indígenas en la lengua indígena, y después el mismo taita o el mismo hablador o el mismo orador de esas comunidades la traduce al español. Entonces vamos a escuchar un poquito. Tapo, tazumita, para Icuatupa luta, tazumita, Itika tuzuka rusa saputarua, Iamuano, Taicuata inu, la tuma panarataura, la wiriwira, mañaba, machacha, zatuma la chacha, naranga, rinupi, una, nana, mangua, kuma, zuizara, tazumita, titica manipiara, y no se quitsuni pira, ucrachenino. La icuata, puchatatara, upachucuara, paranacuara, usurupaki. Este dialecto cocama lo voy a traducir en español. Buenos días, mi nombre Marcial Uaniri Silva. Soy nativo cocama de la comunidad de Ronda. Vengo trabajando con los niños de la Escuela Simón Bolívar de Ronda, enseñándoles la lengua materna cocama. Hacemos deporte, los enseño a cultivar el jardín escolar, a colocar abono en el jardín, a sembrar colinos de plátano, palos de yuca como las frutas, caimo, matas de naranja, limón, guamo, piña, mango, guayaba, azaí. Los enseño también a pescar con anzuelos y también los enseño a pescar con atarraya en los lagos y en los ríos. Relatos que los hacen grabando los audios. Ukura wabita ukura wabita wakatoa iyo nori wabita ukura wakato iyo nori wabita
Bueno, entonces damos por finalizado esta celebración del Día del Idioma, del Español. Muchas gracias por acompañarnos alrededor del fuego. Muchas gracias a las personas que nos vieron por las redes sociales de Baos TV, por el canal comunitario. Muchas gracias por acompañarnos. Y nos vemos entonces este viernes, en el Viernes Cultural, que va a ser en el Parque Guillermo Gaviria. Ahí vamos a hacer el Viernes Cultural con un grupo de San Francisco, del municipio de San Francisco. Y el sábado tendremos la apertura de la exposición de la familia Berrío Ramírez, en honor pues a su padre, un pintor muy conocido en nuestro municipio, como lo espero. Entonces, una invitación muy especial. Muchas gracias a todos los que nos acompañaron. Bueno, y los libros que les dije están en la biblioteca, si los quieren prestar en físico, y también estas colecciones audiovisuales están en la